Alani di bagasan sadario Sabtu 12 Oktober 2024. Marhite hapor seaon dohot pos niroha, jala di bagasan las niroha nago, di jolo ni keluarga, si solahot nang ale-ale, rodo nasida manjalo pasu-pasu sian debata dinalaho mandalani ngolu nai baru di bagasan parsari pioni. Atong rapjongjong mahita, lao manomunomu tuhatta dohot haroro ni pangoli dohot oroa. Udah mau?